Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ne muntu une nabi nili vilonda vya mukati, BP, marundi yisulaga, urwanda lwisulaga, ningandile nthombola yisulaga. Une nkuvalimbikisha wanyangu ningoyumbine mbaile nukumbula kuti yo pabuke akauli mikota ila ang'weyo pankhachila khati muno ne minyaka nane njilile. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ndi atandiyesa bwinobwino ndimene amene kuti tikuona kuti munthu zotupa ziwiri zakula kwambiri, komanso mtima wanu ukuoneka kudontha madzi. Ndachita ndithu kuchokera ku Maranatha. Ine matenda adandiphata ine adali asima. Esesani musachedwe, pitani ku Maranatha. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Kachalongo achijangu awe vakuombalika kuti nanga kulwalamu ajaje ku Maranatha, pangali chakuleperekani ku Maranatha basi. Mpikisano waka kuti payakhe mnasuzwa olilili lonse pa Maranatha pamukuvwirani ndipo mulenge makola mungatanga chigomeso yayo. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. 4 0 888 381 131 kapena 0 996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Dala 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 Go. Ndikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Komwe ndili kuno ndi kuneno mudzi mwa Akanseru, amati tiye mundikumbuse, amati tiye Simon. Tili kuno ndithu ndi kuseri kwa chalichi. Tatuluka ntchalichi foti mukutentha, ndi kuseri kwa chalichi cha Abrahamu. Kuno kunachitika nkhani yomwe inachitika kuno ndiyoti anthu ena amene anamwalira mbuyomo abwera. Kodi zachitika bwanji? Programu yake ndi programu ya Kangaude. Ndisanayambe kucheza ndi wina aliyense, ndi mafumu amene tikufuna atilandire m'mudzi muno, ticheze nawo. Fikani mfumu yanga, mungofika nonse poti muli awiri. Ya gogo, mubwerera mbali ya ukuyi, bwererani apa. Mwina choyambirira, ndikudziweni bwinobwino. Ine ndine mfumu Kanseru, dzina langa ndine Willard Chaima. Chabwino. Kuno ti kuboma la Nnenu, tiye Simoni, mudzi mwa Kanseru. Mudzi mwa Kanseru. Mayi wanga? Ine ndinadine Sipaulo. Ndine mwana wa Fusana amene ndikugwira ntchito mudzi mwa Matiti. Chabwino. Mfumu boma lathu ndinenu mfumu Simoni. Oho. Anthu anga ndi amene anaoneka. Chabwino. Mwina tiyambire kwa mfumu. Nkhani yomwe tabwerera kuno ndi nkhani yoti pali anthu ena amene anamwalira mbuyomo koma apezeka kuti abwera. Nkhani imeneyi mukuyidziwa? Nkhani imeneyi ndikuyidziwa, kwakuti anthu oti anamwalira ndipo tinakayikadi kumanda. Ndipo tiyacho kumene pano kupeza kuti kuli mapemphero amene achibale amapita kwa abusa amene ali McDonald Phiri, amene akugwiritsa ntchito mapemphero koro. Pa chisomo chimenecho lero lino apeza kuti anthu aja atipeza monga abale athu amene anatithawa pakati pathu. Moti maliro anthu amenewa, ngati mfumu, munalipo? Maliro wa anthu amenewa ineyo ndinalipompo, ndipo dongosolo lina lililonse tidayendetsa. Kwa mabokosi, ndipo nthawi yakwana kwauza anthu kuti tinyamuleni mfumu. Tinapita mpaka nafika nawo kumanda, kusonyeza kuti m'bale wathu wakalowa kumanda. So kuchitika kwa zimenezi zikutanthauza chani? Anthu mukuti mudakayika, kenaka abwera, zikutanthauzanji zimenezi? Zimenezi zikukhala zodabwitsa kwambiri kuti anthu amene tidakayika akupeza kuti anthu aja anabwera. Ndiye pakuganiza wathu nkuona kuti zimenezi ni nthawi yoti Mulungu aweruze. Ni nthawi yoti Mulungu aweruze. Zakumidima zimenezi? Zakumidima. Oho. Kusonyeza kuti anthu onse amene akugwiritsa ntchito zakumidima zinthu zawo zikutha mphamvu. Choncho kuti Mulungu mphamvu zawo zimene anali nazo atha kuzichotsa mphamvu zawo, panopa zatsala zochepa, kuti anthu onse amene anasunga anthu akwene anthu abwerere kwa anthu, kuti anthu azikapitiza kugwira ntchito zawo kumudzi. Chabwino. Mayi wanga? Mukuwadziwa anthu amenewa? Ine ndikuwadziwa, ndi anthu amudzi mwanga. Oho. Anthuwa ndithu anamwaliradi, oti mafumu anzanga ndimayimbira foni kuno kwachitika zovuta, ndipo mafumu onse ozungulira kuno ku midzi 7 anabwera. Atabwera mpaka na mwambo unakhala, tinayambira Kalaitoni. Eradi ndiuti? Kalaitoni Eradi ndiuyu. Oh, ndi amene? Ndiuyu. Chabwino, amusiyeni pompo, mulibe vuto. Tinayambira amene iyu mpaka na ndithu dongosolo idapita kumanda. Titakayika. Kuti ndi wachibale amene? Ndi wachibale. Mukamamuona mukumana ngati nda? Amene ndikamamuona ndiona ngati mwana wa amayi anga akulu. Oho. Chabwino. Titakayika ndiye panapezeka kuti anthu anakhala pansi kusamvetsetsa ndi mmene mwanayo anamwalirira. Anamwalira bwanji? Anamwalira iye adapita kumadzi ndi azinzake. Atapita kumadzi kukasamba ndi azinzake, ankangodabwira kuti iye amangozungulira m'madzi mosanyamuka, ndipo atatero azinzake ankaona ngati akupanga mafizo. Ataona kuti iye ndi mmene zilili, ananyamuka azinzake aja ndikukangwira m'madzimo ndikumbereka. Khomo loyambira kufika anafika kwene monga nyakwawa, anafika naye ameneyo, ndipo atangofika. Kodi nchaka chiti? 2021. 2021, chabwino. Ndi atafika naye ineyo kuti ndikukhupha nyumba, ndangotuluka, "Iwe Kalaitoni, watani?" Anandiuza kuti mastiki. Ine sada ndimenya nyambatawa, koma nditalowa m'madzimu ndakumana ndi chinthu, thupi langa losedera wemuka, oti mmene ndayima pano khosi limangozungulira de, kuyima de, kumazungulira de. Nthawi imeneyo? Nthawi imeneyoyo. Osadwala? Osadwala. Ndipo ntatero ndathamanga kuthamangira ku golosale komema anthu, "Tabwerani kuno kwachitika, undipeza matenda." Koma ngadzidzidzi pamene ma anthu amathamanga kupita ku nyumba kwawo. Amene agashewa ndamane nyamula uyu kunkade kuchipatala. Akashende ati? Gashende uyu sotulukayi ndamane nyamula uyu pita kuchipatala. Kodi uyuso Uyu ndi wanga Gashe Herala Thomas ndi ameneyi. Uyu ananyamula uyu? Uyu ananyamula uyu atachitika ngozi imene kuchokera kumadzi ndikupita kuchanga. Kuchanga kuja atapita Kuchipatala. Kuchipatala chathu ine chachisungu. Atachoka kumona mmene alili ndimandatumiza kukwinzi, koma kukwinziko ndi mmene zinachitikira zinazomvetsa chisoni. Anachoka kuno kuneno kukafika ku Blantyre ku Queens? Kuona kuti apapa analephera madokotala. Anadwalika kwambiri. Atadwalika, ndipo iyeyu mmene analili ineyo tande chikata chochoka ku Queens adambola umu, kubola umu, kuyika umu mudzitsulo cholinga khosi lilimbe ndi kuti madokota athe Paja mwati kumuthandiza. Amangotere. Amangozungulira khosi lere. Chabwino. Ndipo atafika tsiku lonilo wamwalira kubwera, tinaonadi kuti mabalawo adambolera umu kutere kuzafika umu, ndipo chimene chidapatsano chidwi amtundu kuti ayiayi apapa tikukayikakayika kukayika komweko. Achipatala anati nchani? Achipatalaso nthendayi imazunguza muti fonse amayitumba kuti nthenda yanji. Chabwino. Ndeno atatero na mtundu waoneka kuti ino tikukayikakayika ndi mapitidwe a mwanayi, mpamene adati aya tupita kwa anyakwawa atipatse kalata, ife tifuna tiyende mapemphero tione kuti ife imene yenda bwanji. Ndipo ine sindakhalitse, dalembera kalata dapita, ndipo awanda akhansalanga tinyenye mukawiri kupita polisi ezalewa. Tindakafika adamba kuwapatsa mtundu pita ukalembe kwapita nayo kalata, adauza kuti akabwera akhansa ndi anyakwawa. Tinapita ine ndi yawo, ndipo apolisi ankafunsa funseyo, mayi muli ndi chikhulupiriro kuti mwana alipo ali wamoyo? Wamoyo bwanji? Ali ine ndikukapita kumadzi kukasamba, amuna anga akudwala, ndakumana naye akumajowa m'miyala, iyeyo ali Apolisi kufunsa akhansalangawa. So ndifuna ndimvese. Wamwalira kale? Anakumana naye mmapiri? Titayika kale, titayika kale. Iwowa? Titayika kale, tonse tili mmakomo tabalika pasiwa paja pamene anapezeka kuti wapita madzi kukampeza akulumpha kumiyala, ndi apolisi anafunsa kokwana katatu. Inu muyankhani ukhatu zimenezi. Anafunsa kokwana katatu, muli ndi chikhulupiriro inuyo amage Dyson kuti mwanayo ndi wamoyo? Ali ine mwana ndakumana naye lero, chifukwa choti munthu amene ndichokowa madziko sindauza achibale kuti amuna ngasa tsulo mwe ndimadamwalira, koma atamwalira wakhala akulira kuseri kwa nyumba, ifenso tuliya maliro kumafotokozera apolisi, ndiye chimene chidapanga nokuti adzatenge kalata kwa ine. Mwina alipo mpamene wanga. Bwerani pafupi, bwerani apa, tikumbuseni dzina. Ine ndine Margaret Dyson. Chabwino. Ndipo mwana amene yuyu Kalaitoni Eladi. Amene ali uyu? Eya, ameneyu ndi mwana wanga amene ali mwana wa mphwanga. Chabwino. Ndipo di ndizoona zimene akuyankhula aja kwawa. Ine nthawi imene nkuti amuna anga akudwala ali pa serious, ndiye anapezeka kuti tsiku lonse lathunthu sindinagone nawo, ndiyeno adabwera mwana kudzandilandira ine, ndinapeza mpata, ndathamanga ndidapita madzi, zovala zonse ndidavula, ndidangotenga sali yokha kumangira umu, ndathamanga nditapita kumadzi, ndinakangofika ngotenga sali ija nkuponya panja, ine nkuthamanga nkulowa m'madzi ndikutenga sali. Kusamba kumene? Eya, kumtsinje umo udutsa uko. Ndiye nditangotenga sali yanga ija ndikuvala, ndamuona Kalaitoni akulumpha miyala kuchoka kumusi kumakhanga takubwera kumene kuli ine. Munthu adamwalira? Munthu womwalira, nditayilira kale ameneyo mmene adakumana naye. Iye adamwalira Marichi pa 10 2021. Mmene ndidakumana naye pa 13, uyu adamwalira Novembala pa 10, ine amunanga adamwalira pa 13 Marichi 2022, patatha chaka. Ndiye mwana uja nditamuona nthumazi idandimenya, ndidangoti ha, mwana wanga akuzunzira chiyani? Nthawi yomweyo mwana uja Chinakupangisani nchani unena zimezi? Ineyo ndidamuona ndi maso wanga. Ndiye ineyo pamene paja ndidagwidwa chisoni ndipo mtima wanga udakhudzika. Simudayankhulani? Ayi, uyu sindankhulana naye, koma mawu anga okha omulirira kundidandaulira munyengo zake zimene akudutsa. Ndipo ine ndidangoti mwana wanga akuzunziranji? Dziko lapansi ndilovuta. Ine ndidanyamuka kutola nsalu yanga nditavala, ndidabwerera chafuta mbuyo ngati ndipite pakati pa madzi kuti ndione kodi iye wabisala kuti, sindidamuonenso. Mmenemo kunyumba amatenda ali serious. Ndidanyamuka pamene paja ine ndidapita ku nyumba, sindafotokoza wina aliyense. Posakhalitsa pamene amunanga akamwalira usiku, anthu tikulira, uyu adakezera kulira bambo wake ndi usiku, munthu womwalira. Inu munkamva? Mwana wanga adanyamuka kumakanalira kutuka panja, adamva uyakulira bambo wanga, bambo wanga, mpaka nadachezera. Inenso ntatuluka panja mawu ake mwana wanga ndipo ndidamva. Mumangomva mawu kuti amene akulira mawu awa ndawakuti? Ndipo ankatchula kuti bambo wanga. Mwana ndi mmodzi? Iye ayi, anawo ena ndili nawo, koma uyu uyuyu kumene ankalirira sankalira pakhomopo, ankalirira kutchire. Mwamva kuti munthu akulira kulira kutchire? Kulira kutchire. Zimenso mwamva nokha kapena aliyense amene ali pamaliro? Anthu onso ayena amene ankamati kutuluka kuchoka kuseri kwa nyumba kumene kunali zovuta, akazungulira kuseri kwa nyumba mawu awo yankamva. Chabwino. Eya, ndiye nditachoka pamenepo ifeno abanja mambo wotatha tinakhala pasi nkuona kuti pamene pati ngapange bwanji. Ndiye tidapita kukadandaula kwa anyakwawa. Anyakwawa, ife timafuna mutithandize tipeze njira yoti ife tipite ku polisi, kuti apolisi akatithandizire kumene kuja apolisi kuti ife atipatse njira ndi chilolezo chopitira mapemphero. Ndipo nditanyamuka kupita ku polisi, apolisi adandifunsa ndipo ndidafotokoza momveka bwino ngati mmene ndafotokozeramo kuti ine mwana wanga ndamuona, ndipo mwana wanga tsiku lina ngati kungakhale kotheka ndi ambuye mwana wanga nzadye nsima mbale imodzi. Ndipo apolisi adandifunsa, mayi mukuyankha zimene zibwanji? Ndati ine mwana wanga ndamuona molimba mtima. Ndipo mmene uja adanena kuti mayi panopa mukalimbika kupemphera. Ku polisi umene? Ndipo ine umene kujadi ndidanyamuka kubwera ndi anyakwawa dzafika kuno. Pamene ndikauza anyakwawa, apolisi atiuza kuti ife tizipita kumapemphero. Ndipo inedi anyakwawa adanena kuti oye nkoyenera. Ndanyamuka ndabwera kuno ndikalata imene adandipatsa ku polisi ya chilolezo cha mapemphero. Titabwadi kuno ndakumana ndi abusa, ndipo abusa tidapatsira kalatayi, ndipo abusa adativomera kuyamba kutipempherera. Kuchokera nthawi imene mpaka nafikizana pano sindidaleke mapemphero. Ndipo lero lino ndipo Mulungu akhale Mulungu kwa ine. Kwambiri. Moti mukhulupirira kuti ndiye mwe? Ndiponso mosakayikaso ndi wanga amene. Ndipo pano chabwino mupitiriza. Manena kuti uyu ndi amene ananyamula uyu. Sopano za uyu zinachitika mota? Oho. Uyu adachoka kumadzi Kalaitoni, atachitika mmene zidakhalira, atafika kwa anyakwawa padapangidwa dongosolo lopita kuchipatala. Ndiye anthu pamene paja adapeza njira yakumtengera Kalaitoni kunkhazika pa njinga ya moto, koma ndi mmene analili thupi lake sadakwanitsa kuti angagwire. Ndi adapezeka kuti pamene paja adamtenga Kalaitoni nkumangirana ndi gashe, kwamangirira nsalu miyendoyi nkudzamangirira gashe. Ndiye mmene ankapita nanga miyendoyi sinkagwiranso ntchito, ekezozi ndimene mocha Kalaitoni pamwendo uyu. Eya. Odwalayi? Eya. Ekizozi yanjinga namocha? Eya. Akupita kuchipatala? Apita kuchipatala, koma iye sankamva china chilichonse mpaka na pano pabe chiswera chimene chocho ine ndachiona chilipo. Mmene wabweramo? Mmene wabweramo, wabwera nacho ndipo chikuoneka chipseracho. Mayi wanga, talongosolani za uyu. Imfa ya uyu inachitika motani? Mwina mubwerere chapafupi. Imfa ya Hera Thomas. Ndi Hera Thomas. Hera Thomas. Sola gashe lubwera bwanji? Gashe ndi ambuye yawo. Oho. Chabwino. Ndinangomva kubanja kuti basi agasha kusanza magasi. Linali limenelo linali Saturday chamadzulo. Sunday ndimene ankatola basi anyamuka nawo, koma adakwera okha njinga afika pa ground ya Barapo. Atakwera okha njinga apita kuchipatala. Chabwino. Sunday limenelo lolemba chinali chamathuko loko tuti dzikozeka ndi anzanga dzipita kuchangako pamene mavota agashamwalira. Tsiku leniyeni madadwalewo ndiloweruka lokha. Ifo la Saturday lo anayamba madzulo kusanza magazi. Anangoti kuyamba kwa matenda akusanza magazi. Eya. Basi nkupita kuchipatala. Sunday adagona. Lolemba ndimene ankatayika. Ndiye akubanja ndithu anabwera kwa abusa kuti awathandize mapemphero. Abusa sadaleme komanso akubanja sadaleme mpaka na lero Hera Thomas waoneka. Abwera liti anthu amene abusa ndicheze nawo koma ndi mwina ndimve kwa inu kuti apezeka motani? Uyu Hera Thomas wapezeka kaya ndi lachisanu limene lolemba kuzalewa. Timangomva mafoni akuti basi kuno kwapezeka munthu, sitatha kuzindikira kuti munthu wake ndi kuti ngasi anthu ndi ambiri. Koma atakatengera ndimene mavoto ndi Hera Thomas amenewa. Ndi Hera Thomas. Kalaitoni atakanzindikira ndani umene? Eyi, amenewo ndi atha kukhala mtundu kuti afotokoze bwino fana ngasi ndangoona no munthu ali ntchali chimo sindiudziwa kuti kodi umene kwandi ndani ndani amene anazindikira. Eyi, akakhala kalaitoniyo wazindikira kumwe mwanzindikira ndi munthu ndiye mweyu hetala. Akakhala kalaitoni wazindikirika kumwimbi, anali kumwimbi kaya banja ndeni ngandivute banja limene adapezeka kalaitoni kaya ata afumu amene amwimbi ndi amene anakapezeka kalaitoniyo anakampeza kumene iyeyu ukapeza anthuwo iye anakapeza afumu. Eya, akumayenda afumu kumuyitana. Zodabwitsa zake zoti anthu ankhope zawo zikumakhaza manyazi kwambiri olo kuyankhula kovuta. Ndi ataona kuti mmene akuchita anthuwa atokhala omwe aja akumachoka m'manyumbawa awatimbira mafoni abusa kuti mwina akapezeke mbere wake kuchokera kumapemphero. Pamene abusa ankala ndi afoni ifenso damva basi mnyamata kalaitoni wafika. Eya, abanjaso kubwera kudzaona kuona kuti ndi waodi palibenso zoti uyu ndi munthu wadera. Moti palibenso zoti kwabwera ena uzanena kuti ndi wawo amene. Ayi, palibe ichibwerereni palibe osalumana osa abanja uyu ndi wabanja la Chiwaula uyu ndi wabanja la pano mpano. So pano ndikuona soto pali wina. Ayi, Girigoleyu ali ndi abere akafotokoza awaya mapo. Ati amene. Awa. Mayi wanga bwererani pafupi mwina kumapeto kwenikweni ndikumene ndicheze ndi abusa. Tatiuzani zambiri za Girigole. Choyambirira dzina. Dzina langa ndine Onalina Moza. Mwanayu adasowa pa 25 December. Pa 24 December. Chaka chiti chatha 2022. Kudacha mamawa adayendayenda musikamo, adayendayenda buunda nzake, adayenda buunda nzake aja adapita pa benchi pa mayi ake. Njale kundiwa ndipaseni chani? Ndipaseni chiguleni thobwa. Ndiye mayi ake aja anagula thobwa ndikumutani ndikumupatsa. Ndatamupatsa pompaja iyeyo chadatowo ndikupita kulisungwi. Pamene kulisungwi sankatani sankapita. Adanyamuka kupita kulisungwi kuja adapezana ndithu akutani akusamba. Ndakupezana aja akusamba adati panali mwana wina anali kuntunda. Ndatenga mwana anali kuntunda uja kugwetsa muri m'madzi muja. Iyeye uyu unogwetsano mwana wanu ake uja. Iye uja bodzaro ndipiritsa mwana anu ake iye nkudzagwera muri m'madzi muja. Kuna kugwetsera kuti atani makamaka. Papapo singiro zomwe chikafo chitika ponchani. Fa adapezana akusewera yalatenga mwana uja kugwetsa madzi muja. Bodzaro ndipiritsa mwana wanu ake mpamene iye aja adagwera m'madzi muja. Mwana uja nkuntutse nkukakamira momwemo. Ndi ana omwe aja anatenga mphamvu kukauza makolo ake Anaja. Anaja. Ndanya kwa aja atalengeza adapita kwa Musaka ndithu anagwera past 11 mapezeka past 2. 11 ya mamawa. Ya mamawa. Ndi atasakasaka nkuno zoti anthu tikusaka koma tisikulani sitikupeza. Ndi adakatenga neti ndikutchera ngati yalo mpamene ankamupeza mwanayu ndikuntulutsa ndikumponya kuntunda. Ataponya kuntunda ali mwana wake. Mwatafa. Iya, mpamene ankamutenga kumgoneka kuno kumutchale. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ine na mnyino voti nkhaluwala ngati ana chigomezo kuti payakhe ya makola tayenda chomene patavo pambana kuyezesa mankhwala namwe anavuka kwena munkhalotera kaumaranatha sangaveni vasinda chomene anthu vikatoso nyengo itali chomene ayi kuti visinthe. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Chikafika chomene ne ikawa ziso impyo panji kuti kidney ndithu so mwanyane imwe mukusunga waka matenda kunyumba ntchiwemicha mulute kwali Maranatha mwamuvwirika. Maranatha ikovwira ine yanuvwira kuyimirira pano kuperekera ukaboni chifukwa chakuti navwirika. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Kuchitipa, kukalonga, kunkhatape, kuluphi, tikuti machiriso yali kumwe wanangu amungachedwanga yaye na kuzingirira waka lutanfikani kuno kumaranatha machiriso yaliko. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Zinakudabwisani? Zinatidabwisanga si munthu ayendayenda dzuwa lonseli kupezeka zoti zikuchitika isi. Ndiye zitatero pamene no pa 25 pamene munthu tinkamutani sinkakayika. Pa 20 pa Mufuna munthu kuti munayika ndithu, mukhoza kunena kuti anayidwa potere? Tinayika ndithu, mazinyako analipo, anthu amudzi analipo, ampingo adayipo. Kubwera kwake wabwera bwanji? Kubwera kwake tinamba pa Marichi za mapemphero zomwezi. Basi, za mapemphero zomwezi mpena amapezeka Juni, mpena amapezeka Juni pa 18, pa 17 adapezekera chakonkuno kuntundako. Ya amayi ena ndamene anamutani, adamutola mwanayo. O, alipo mayi wanga? Atabwera amene anamutola alipo, so ticheze nawo. Mayi wanga, bwera ndi pano. Imirani pamenepo. Choyambira dzina ndani? Ine ndine Linus Charles. Linus Charles. Eh. Akuti inu ndi amene munamutola? Eh. Ineyo nali pa nyumba panga, nali ndi mailozi kadewere, tinkacheza ndili pa shopu pa nyumba panga. Ndiye ndikupanga za iwo anabwera, tinkakambirana za timapanga za gulu. Ndi ankadza ndiuza to mawa tikumane ku gulu. Ndiye pamene paja titolonjerana, basi tinayamba kumacheza. Ndiye ndinali ndi mtsikana wanga Joyce. Ndiye pamene paja ndimagulitsa za mandasi chani. Ndiye panabwera azibambo awiri akuti tifuna mandasi ndi fodya. Ndiye ndinalowa nshopu muja nkutenga mandasi aja kuapatsa. Ndiye titapatsa tero, tidona nyamatayu atavala zovaikavaika ngati wamisala, achijuzi, chikabudula atasungira manja. Ndipo tindili munsewusewu, anadutsa. Atadutsa, pamene nyamata uja adasendeza pameneno ndimaphika makilinyombe ta ali mbotolo manja, mwana mwina kapena afuna madzi. Adachoka munsewu muja kufika pakhomo pangapa. Ndi atafika adangoyima. Ndiye panali mbambo wina timati Elias, anatipezanso tilipompo. Ndiye adabwera nkudzafunsa, ndati anaphiri landirana alendo. Ndati alendo akati awa ayimapa. Ndi ankamfunsa, "Kodi iwe ndiwe kuti umagunyuza sinu amisala inu, dzipitani." Ndi azibambo aja adanoti, "Ya, musatero, munthu uyu mwina akufuna chani, madzi." Ndiyena ndatenga namuza mtsikana wanga, ndatipita nyumba amukatenge botolo madzi muntsirire mbotolo. Anatunga madzi kutsira mbotolo, tikuona akumwa titiri. Ukatunganso ena, tione kuti akumwa. Azibambo aja ndati, "Ah, munthu uyu tunjala." Adatenga ndesi imodzi nkumpatsa nyamatayo. Atampatsa, tiona ndesi ija akutani, akudya. Wadya ija, mpamene notidadzati basi ino iye munoka adatembenuka umapita. Ndepeta azibambo omwe aja anangulira ndesi aja adana kuti, "Ah, mwana ayuri uyu nkutheka akhoza kukhala anaja mwana uja amazungulira zungulira adasowa kumipanje uja." Ndikuti yeye angakhale. Akumati akasowa kumapezekapezeka. Ah, amazungulira zungulira. Ndi atatero, mpamene nonyamata uja anthu aja nkankanka, "Mukuntenga bwanji wamisalayo?" Ndi adadzanyamuka atankanka kumayenda ngati mtunda ngati pano ndi apo. Ndene mmimba mwanga munatembenuzika. Mpamene ndadzamuza mtsikana wanga, ndati, "Mbweze mwanayo abwere." Atabwera anankhazika pasi. Atakhala pa shedi paja, namuza mtsikana wanga katenge sima. Anatenga sima ndiwo nkhungudzu zotendera. Ndenalowa mu nshopu nkukatenga kanyenya wanga muwiri. Ntatenga kanyenya muwiri kumpatsa, ndeti namfusa, tati timve kuti kodi yeyu angayankhule. Namfusa kuti Tikhale chete. Namfusa kuti chimene ukudyeracho ndi chani? Ndakuti kanyenya. Oh, muna kuti muzindikire. Ehe, ndakuti nkanyenya, kanyenya eh. Nde amayi Kadewere nkuti alipo mpacha atandidikirira pamene angati anaphiri zotere zili nzofunika tifufuze ndani, abusa awo. Amayi Kadewere adanyamuka kupita kugalaundi kukafufuza foni ya abusa. Ndili mkatikati tidelo, mwana uja akudya sima ija akudutsa mfumu, anthu yawo ya afumu maigowero akudutsa monse umo. Ineyono ndidayitana, "Mayi, tabwerani, ineyo muno ndi mudzi, ndafuna ndikufotokozereni kuti pamudzi pano pandifikira mulendo. Mulendo wake ndi ameneyo amene akudya simayi." Ndi maigowero anene kuti, "Ayi, tindikire wambotani, wadya sima." Atadya sima ija, pamene ananambo yankhwana nawo maigowero, tikudikira zajo akafufuza foni mayi Kadewere. Ndi mayi Kadewere ukwatalephera foni, adabwera. Maigowero ali pakati pomfunse mwana uja, mpameneno abusa aso nawo anali ujenu kwakamwamba, mpameneno anadzatsikira pafupi ndi shopu yangayo akuyenda. Pameneno maigowero adambolumikizana ndi abusa. Atalumikizana ndi abusa, abusa adabwera pompo akuti ndidikira amalize sima kudya. Atadyedye sima ija, mpamene ankamfunsa. Nde ine mwanayu nthawi imene ndinkangwirayo chikumbumtima chinandigwira fo mwanayu mayi ake ndi anzanga, amakhala kuli Isungwe, ndipo ndimati ndikapita kukapatsira khobwe, amagulitsa khobwe, mwanayo ndimakampeza. Oho. Eya. Pa shopu pa mayi akepo. Ndiye nthawi imeneno anadzaonekayi mtima ungawu nkagunda kuti mwanayo akhoza kukhala kuti yemweyo. Ndi abusa atamuona adanena kuti ineyo kumbali yanga singanene kuti ndi mwana ndi yemweyo. Koma apapa tiyimbe foni kwa mwana wa Akanseru kulisungwi kuti awauze mayi ake atani abwere. Pamene anayimba foni kwayimbira mayi ake kulisungwi kuchanga nthawi pang'ono pamene anadzabwera. Atadzabwera ano pamene abusa ndi mayi ake kuyamba kukambirana. Pamene mwana adamtenga kubwera ku chechi kuno. Ine naphika chakudya kubwera kuno kudya mwanayu nkugona konkuno nkumapanga za madongosolo zinakhala motero. Chabwino. So pano anthu akumayankhula zomveka mukuli bwanji sakuyankhula onsewa nkofunika kuti abusa wagweno ntchito amasuke ndithu kuyankhula. Bwererani pafupi. Mayi wanga ndathokoza kwambiri. Mukuti sakuyankhula anthu koma mumu watha kukhala nawo. Kukhala nawo sakutha zija zone kuti kaya kuthawa wachoka wapita kuti ayi sakuthawa de apapa ngoti ntchito ili m'manja mwa abusa kuti amasuke kulankhula maso kumva adzimva kuti awa akuyankhula chakuneso ndiyankhula. Koma ndimaona ngati uyutu zimatheka kuyankhulana. Amayankhula koma sukuti angayankhule zomveka. Ali tankodolereni kuno pang'ono, tankodolereni kuno. Tabwera. Ya chipyera ichi bwanji muchidziwa? Chipyera ichi chimene ampanga kumidima komweko komano chake ino chimene tinamudziwira ifeyo ndi ichichi. Amapheka ni nyama yake mafuta anambudukira. Mafuta akanyinyana mbudukira. Mudziwa ichi. Ichi simuchidziwa. Ichi chino chimene ampanga no midima koko. Koma mukayiona nkhope ndemwe. Ndemwe. Achimwene muli bwanji? Iwi nongai. Tili bwinonso. Dzina lanu ndani? Dzina lake ndi Gregory. Sangathe Sangathe kunena Dzina langa ndi Gregory. Ndi Gregory. Gregory ndani? Muna kodi munachoka munali muzi muno? Munali muzi muno? Munali muzi muno? Chabwino tathokoza. Nkhani yake nkumakhala imeneyo ndiyomwe yachitika kuno kuneno. So pano kuno pamalo tili pano ndi pa chalichi. Pale aine ake amene abusa. Ndiye ndikufuna ndicheze ndi abusa timve mbali yawo kuti kodi zimenezi kuno zamba kuchitika liti. Abusa mwina pepani ndikuvutisani kuti mudzuka ndithu. Tiyambire zina. Dzina la abusa limangotchuka abusa. Aliyense apa amanguti abusa koma dzina ndani? Komanso mpingo momwe mukutumikira. Nachula ndithu kuti Abraham koma mwina mumatha kuonjezera. Ineyo ndi James McDonald Zimphwayiphiri, mumudzi mobadwira ndi mudzi mwa Mkundika, koma ndikukhala mudzi mwa Akaseru kumene ndikwawo kwa abambo anga. Chocho ineyo ndine Khristu wa mpingo wa Abrahamu kumene konso ndi udindo ndithu ngati mbusa ku mpingo umene wa Abrahamu. Komabe nkukhala kwanga ngati mbusa wa mpingo wa Abrahamu, palibe chinthu china chimene Mulungube adayika mkati mwanga. Ndili mkati mwa mpingo wa Abrahamu momwemo. Anayika china chake. Eya. Pa chimene chinkukhala kwanga ndikukambira kuti adayika china chake potengera kuti chiphunzitso chimene ndinacho ine mwina pa izi zikuchitikasi ndi mpingo wa Abrahamu kunenedwawo mwina zikho zotalikirana. Pakutero ndili mkati mwa otumikira mu mpingo umene wa Abrahamu. Pamene ndimaona kuti be ndine munthube wanjala ndikumalalikira apa ndi apa. Potero ndinadzipatsa chiganizo chakuti ndikhoza kumtumikira Mulungu ameneyo pomalalikira mitundu yonse ya anthu monga mwa malemba. Pa zifukwa zimenezo dera lino limandidziwa mwina kaya pamaliro akuti alibe mpingo oti wina akwatisiya koma samapemphera. Ndeni matha mwina posaka chigulu cha anthu choti pasonkhana wanthu ndimathoka pempha mwina amtunduwo atipemphere ku mafumu kuti andipatseko mwayi wakuti anthu ndingokwalalikira za uthenga wabwino wa Mulungu umenewo. Potero ndikukamika Mulungu chifukwa choti mafumu amaonetsa anjala pakubva mawu pamodzi ndi akumtundu ambiri amene amakhutitsidwa kuti tikhoza kuwatumikira. Ndiye kudera kuno chimene ndimadziwika nacho kwambiri kuyambira masiku akumbuyo unali uthenga, kulalikira uthenga pakati pa anthu. Choncho ndili mkati mopitiriza zimenezo kudadzapeza kuti ndidadzasunthapo kupita mulilongwe ngati moyenda. Ndili komweko 2011 nadzamva uthenga mwadzidzidzi kuti mng'ono wako amene ndi wa namba 3 kubadwa, anabadwa mapasa, adamwalira kuti atekedwa kale m'manda kuno kumudzi. Pa chimenechi ndakwanitsa kuchoka kumene ndidali ndikubwera kuno ndikufufuza malonje atambika adandifotokozera za mmene m'bale wanga wayendera munjira yake imene yaifa imeneyi. Ndidafufuza zakhala bwanji, ndadandifotokozera nyamata ayutu anadandaula nkhutu kuti khutu likumubwereka. Zitatero tidapanga chiganizo chopita ku chipatala. Achipatala batamuona sadatha kumvetsa kuti kodi chikhozo chitika ndi chani, ndi amangopereka kwa mankhwala amene mwina ndi odonthezera mkhutumo. Komabe amati akapanga zimenezi kumaonetsa kuti amaphipha kwambiri ndi moyo akapangira mankhwala amenewa. Akayika mankhwala achipatala eya, kuonetsa kuti akubva ululu kuposera poyamba. Pa zimenezi akuti adaganiza kuti sitingapitenso konkuja kuchipatala, tipange bwanji. Adaganiza zopita muchikuda, anapita kumene chidule tingati kwa sing'anga. Koma paulendo ataukoza achibale kuti tikupita kwa sing'anga, kudapezekano kuti adatenga njinga imene ndi yakapalasa yakuti mwina adzitha kumunyamulira iyeyo pa njingapo. Komabe iyeyo yekha ataona ndimene amadzimvera ndi gulu limene anali nalo, adakwanitsa iyeyo kwauza anjinga aja kuti musavutike poti tili pangapo tili njinga ndikhozo mapalasa ndekha. Ndi amatha kumapalasa kuti njinga ija ayendabe katunda ndikuyima kudikira ena aja akubwera kwendo apasi aja afike, akatero apalase choncho mpaka ukafika pa khomo limene ndi la sing'anga. Atafika pa khomo limeneli muzimo muno sing'anga yali konkuno. Sing'anga ndi timati kwayola chakwa bwanali chabwino. Potero atakafika pa khomo limenelo la sing'anga, mpamene makolo adapanga chiganizo chakuti tikhoza kumuyalira mphasa apa kuti agone pati abapo mulira pamenepa. Wena akupanga zaphala, wena apita zokang'ana ndiwo pamalo paja kwa sing'anga konko. Anampeza sing'anga. Ehe. Pakutero uyu atakhala pa mphasa paja phala lisadapse, mpamene pamapezekano kuti akuyamba kuonetsa zizindikiro zina zomaonetsa kuti akufuna ngati kugona. Ndi adayambadi kugona, koma chimene chidawadabwitsa anthu magonedwewo amaoneka magonedwe aja omadzikoza yekha ngati kuti munthu mene tichitira kuti munthu wamwalira. Nda izi samakozedwa ndi munthu, koma amadzikoza yekha namadziwongola nkumaonetsa kuti zikuonetsa kuti magonedwe awa ndimene mwina azikuluakulu amadzoti timagonetsa mwina munthu wakuti watisiya. So, iye amadzikonza yekha. Iye amadzikonza yekha osati kukonzedwa ndi munthu. Pa zifukwa zimenezo zinakhala zodabwitsabe anthu pomuyandikira ndikudzaona kuti zizindikiro zimeneno akuonetsa pamenepo ndi zizindikiro zimene be azikuluakulu akaona zizindikiro zimenezo zimaonetsa kuti munthu yakutanuyo akumalizika. Potero pobwera sing'anga ameneno anayenera kuti amuthandize munthuyo, izi zimachitika sing'anga asadone naye koma atangowapatsa malo kuti khalani apa, koma asadambe kumuthandiza. Potero mpamene kumapeza kuti sing'anga kubwera akupeza chizindikiro choonetsa kuti munthu watani wamwalira. Ndiye uyuso sing'anga chinamba kundidabwitsa pomona mmene nyamata amayendera pobwera. Pa zimenezi anthu kuno anayimbidwa mafoni ngati kumudzi ndikudziwitsidwa za zovuta zimenezo pamene amapanga chiganizo chopita kukanyamula maliro ndikubwera nawo. Pamalo pomugoneka kumaonetsa kuti wagona mu nyumba mujalala mphasa ija ngati mtembo munthu woti ngomwalira. Ndiye zimaonetsa kuti ali pa mphasa paja, komabe pena zimadabwitsa kuona kuti thukuta mmene thupi likutulukira, komanso pogonapo akumaonetsa zomachita kukoza zija mati kodi akumatsetsereka ngati akumakokedwa. Zimenezo ndi zimene zimachitika pa mphasa zimene makolo oona zidawakhudza. Nde inenso nditamva kuti zayenda motere nane chidandikhudza potengera kuti ine ndi woyamba mwa amayiwa. Panabwera ng'ono wanga wina, ndiye panabwera mapasa wamkazi ndi wamamuna. Zakhala choncho Ndiye potengera kuti ndinali mwayikali wakuti ndimapemphera chifukwa chakuti ndikupemphera uku namba ndili mwana, potengera za mavuto amene inenso ndimakumana nawo mu mwana wanga. Chifukwa kukula kwanga nkwakuti ndakula ndikuweta ng'ombe, mbuzi za anthu amene kudera kwathu kuno mudzaka zimenezo amaoneka kuti ndi anthu amene ali ndi katundu m'makola mwawo. Kwathu kuno amakhulupirira usunga ziweto osati kukhala ndi ndalama muthumba. Nde ine kudziwika kwanga ndimadziwika ndi kusamala kulowa ntchito yokaweta ziweto zimene zija. Mamwayi akandilipira mwina kuti ka holiday kuti afuna akatsegule sukulu, Kumapeza kuti mwina make ndagulako ndoti kakabudula, ndagulako timalaya, takuti sukulu akamatsegulira ndiye kuti ndipita ndikapitirize sukulu ija. Ndithudi. Ndiye pazifukwa zimenezo mavuto amenewo anandipangitsa kuti ndindziwe Mulungu mwachangu ndi wachichepere, poona mavuto amenewa ndi ziphunzitso zimene timalandira m'machalichi ndi m'mafellowship osiyanasiyana. Choncho pa tsiku ili ntamva izi zidandikhudzabe mtima ndi kukhulupirira ona kuti ayi, ngati ali Mulungu amene amapanga za imfa iyi, ndikuyenera kuti ndipemphere zolimba kuti ngati kumwamba kumalankhula, ineyo ntalankhulidwa kuti ndidzadziwe choonadi kuti apa chimachitika ndi chani. Koma pa ichi ndidakwanitsa kuwauza achibale amene amandipatsa malonje awa kuti koma ine ndi mmene ndikuonera, ndikuona ngati mwayika wadera. Tsiku lina m'bale wangayo ndikukhulupirira kuti ndidzadya naye sima mbale imodzi. Choncho chaka ichi chinali cha 2011. Anamwalira 2011. Ehe, za detilo ndi ndikhoza kubalalika pang'ono. Pa zimenezo ndidapanga chiganizobe chakusakhala kuno, kupitabe makakhala maganyu momwe timakhala muja mulilongwe ukube ndikumapemphera mafasting ngati usala kudya ndi zina zotero, ndikumapanga ndikumusalira m'bale wanga. Potero ndinadzabwera kuno chaka cha 2015 chimene mkati mwanga ndikalankhulire kuti ntakhala tumwina kumudzi kuja, mwina m'bale wanga sakuoneka chifukwa choti ine ndili kutali, mwina ntapita kumudzi komweko. Ndinadzabwera kuno kumudzi, ntafika kuno kumudzi pakwathu pali mtsinje wa Lisungu apa pali buliji, nditsinje lako ngati kwa amayi anga. Komabe ndinali ndi chilakolako chokhala kumudzi kwathu kumene ndi kwa abambo athu. Pazifukwa zimenezo ndinabwera m'mudzi muno, makolo anga atanditenga kubwera mudzi uno Akaseru, ndikupeza malo ndikumangapo kanyumba ine kumakhala. Komano chidali chovuta kuti ndingauza mtundu kuti ineyo panopa zimene ndikumapempherera, ndikupempherera mng'ono wanga amene anamwalira, ndikufuna atakhalanso ndi moyo, chifukwa kunali kuti sizidachitikepo. Pa zimenezi ndinakhala ndekha nkumva kuti apapa sipali bwino. 2017 ndidapanga chiganizo choti ine mwina ndibwererenso kuja ndimakhala. Ndinabwereranso mulilongwe. 2019 ndinakabwererakonso kubweranso kuno. Pamene panakhala 20 kufika 2021, 24 December ya 2021. Tsiku ili ndikuti mawa ndi Christmas, ndinanyamuka kupita kusika wathu azalewa. Pochoka kumene kuja ndimakakamizika nditafika mowandikira ndi kumudzi kuno, kukakamizika kuti ndimafuna nditagwada malo ena ake kuti ndipemphere. Choncho pakukakamizika uku ndinadzamba kudzivuta, tso ndigwade apa. Ichi chinangati chikhalidwe changa chakuti kaya ndili minibus, pamene ndakakamizika kuti ukhoza kupemphera, ndiye kuti neyo mwa ine ndimatha kupemphera. Izinso zinandichitikira koma kuti ntawandikira chakunyumba. Pakuti ndinagezera apapa ndisagwadenso apa kuti ndipemphere, pakuti kunyumba ndafika kale, ndikafike kunyumba. Ndinafika kunyumba kwanga, ndinaponyapo jumbo yanga imene nakachoka nayo kusika kuja, ndikutenga kachikwama kanga kamene kama Baibulowa, ndikubwera kudzalowa umu. Mumandiona kutsogolo kuja kuti pali kanamangidwa ngati kaguwa apa. Pamene paja ndinagwada pasipa ndikutsamira chimene chija ndikuyamba kupemphera. Kupemphera uku ndimapempha Ambuye kuti zimene zikuyenda mwa ine ndi chikhulupiriro chimene ndikuchiganiza chikuyendanso pakati panga, atandipatsa mayankho okwanira pa chimene chikundizunzachi. Ndili mkati mopemphera choncho, sindidapange ame chifukwa choti pemphero latha ayi, koma ndidapanga ame chifukwa choti panjapa ndimayitanidwa, osati kuyitanidwa kapena m'mavedwe auzimu, koma kuyitanidwa ndithu direct kuti munthu akundiyitana. Pakutero ndinapanga ame ameneyu ndi cholinga choti ndituluke panja ndikakumane ndi munthu amene akundiyitana. Ndidapeza kuti ndi limodzi mwa kholo lathu lalikulu limene ndapa banja pathu. Nafunsa bwanji, anati ifeyo talandira uthenga kunyumbaku wa mtundu wanje, akuti mnyamata kuchokera kwa Mwilingitsa kulisungwi uku wapezeka malo ena akungonjenjemera, koma mwamwayi ukamfufuza akuti akumalankhula, ndati amapereka mapu mnyamatayo kumafotokoza, akuti kwawo ndikwamkundika pa buliji ya Lisungwi. Tikoloka buliji ya Lisungwi apa pali mulambe, mafotokoza mapu apa nyumba, ndikumatchulapo azinzake amene mu mwana wake adasewera nawo. Adatchulako dzina limodzi monga Ntaba Thomas Ntaba. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries. Tikuthandiza mavuto osiyanasiyana. Ne munthu une navi nili vilonda vya mukati, BP, marundi yisulaga, ulwanda lwisulaga, ningandile nthombola yisulaga. Une nkhuvalimbikisha wanyangu ningoyumbine mbaile nukumbula kuti yo pabuke akauli mikota ila amweyo pankhachira khati muno ne mnyake nane njirire. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Ndi atandiyesa bwinobwino ndimene amene kuti tikuona kuti munthu zotupa ziwiri zakula kwambiri komanso mtima wanu ukuoneka kudontha madzi. Ndachita ndithu kuchokera ku Maranatha. Ine matenda adandiphata ine adali asima. Esesani musachedwe pitani ku Maranatha. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Nachalongwa chijangu ave vakuomboleka kuti inanga kulwalamu ajaje ku Maranatha pangali chakulepherekani ku Maranatha basi. Limbikisana wakakuti payakhe mnasuzwa ulilili lonse pa Maranatha pamukuvirani ndipo muyenge makola mungatanga chigomeso yayo. Maumboni ochuluka akuperekedwa tsiku ndi tsiku. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi. Something big is coming. Can you imagine what it can be? Mibawa Studios and Emosis partner in for this new product. To hear more about this, just stay tuned for the press briefing on Monday, 24th July 2023, 10 a.m. at Mibawa Studios. This will be live on Mibawa Television and Mibawa Facebook page. Big bite. Big bite. Iwe tangoganiza 1 million kwacha wawina iweyo. The power of Big Bite ikutengerane ku Golden Peacock. Tatiyeni muone. Big Sano 1-1. Make money. It's a big bite. With only 2,000 kwacha uzakhala millionaire. Mpando yake ikufikira ndi imeneyi. Ukadzafika pa Golden Peacock adzakulandira ndi VIP treatment, zinthu zapamwamba kwambiri, ndiye udzakhala wasankhanso mzako wina wake wodziwa kudyamani. Moyo ndi kamozi ukuyenera kumva kukoma kwambiri. Ndiye tilowere kuti kodi apapa ndikuona ngati tilowere ukokoko. It's all about big bite. Big Sano 1-1. Make money. It's a big bite.